Tuni phat na hi kipa um tah thil khat hi. YouTube account ina hong uvin, subscriber ho jong hapani ina pan jal uvin. Tuni phat na hin YouTube a dinga khatvei dinga achaina hiche Google AdSense pin hi imu tauvin. Hijeh chun tuni phat na hi nangho chunga kipa thu kahin sei got ahin. Hiche hon jong ihon diu hin, itobang hi jong kamu kha pon ahin na. YouTubers tampi in jong ana mu a, ana explanation jong tampi um ding tan ahin. Lakin tuni phat na imatah kasei lou ding ahin. Kakipana pen khat kahin sei ding ahi. Subscriber ho jouse, ihapanna ban uva, mabana nahapan uva advertise ho jong khu ina vet jiuva, skip bol hilai ina vet uva. Hiche one time pay hi hin mu uva. Eiho subscriber ho jouse ken ipankhom nau vetsahna a, mi genthei chaga ho khatvei beh ikithopina thei diu ham ti kigel a, video kin sem jing ding ahin, hijeh chun mabana pan nasatah in ina lah diuvin kahin tem uvin ahi. Subscriber mi tampi hivangin view lhom ji lheh jengin pan ana la uvin lang notification hung ho phone a ana ve jiuvin ti chu kahin hetsah uvin. Tuni phat nin achom lam tah in hong u hitin, hiche hi kahin hongin, akihonna dan a hi hong jeng utin. Hilai a hi number khat, ni, thum, li, nga, gup aumin. Hiche hi eiho YouTube account a dinga AdSense pin ahitan. Mabana hi sum le pai ikidraw thei tai ti chu ikihetsah u ahi, kakipah e. Thanks for watching. Bye bye.